Bekukho ezothusayo, abaphikayo kunye nabavumayo ngelixa abantu benika elabo icala, kususela kwiintloko zabalawuli bamaqumrhu karhulumente, abaphathiswa kunye nabo babesakuba ngabaphathiswa, kuquka nowayesakuba ngumongameli weli. Izinto ezivele kwikomishoni yokubanja ngobhongwana karhulumente bezisematheni kulo nyaka. Ibinezici zomdlalo owuchungechunge olandisa ngokwenzeka enkantolo. Vincent Smith, 45,000 rand. Magagula, 30,000 rand. Winnie Ngwenya, 20,000 rand. Le khomishana yavula ngobufakazi obuqanda ikhanda balowo isikhulu esibhekelele ukusebenza kwenkampani Busasa, u-Angelo Agrizzi, nowadalula inkohlakalo kule nkampani ehlanganisa osopolitiki abaqavile. What did he say about these 300,000 rand? He said he personally delivered it to Jacob Zuma, put the bag next to him and said, and asked him the question, does Dudu give you your money every month? And the answer was yes. Ubudlelwane balowo engumongameli nomndeni wakwaGupta nabo badingidwa kabanzi. There came a point in his administration where he could not separate, even in his state of mind, the personal relationship with the Guptas from his responsibility as the head of the national executive. UNtulikazi wonke amehlo ayithe njo kule khomishana, njengoba ke uZuma agcine efikile uzokwethula ubufakazi. People are part of the plot to kill me. Perhaps it is important that before I die, I tell the story. Kodwa ke uZuma wabuvikela ubudlelwane bakhe nomndeni wakwaGupta. I've never did anything with them unlawfully or whatever. uDuduzane Zuma wasiphika isisolo zenkohlakalo esibhekiswe kuye. I'm looked at as a criminal. I'm looked at as this face of corruption. This guy that's plundered trillions out of this country, which is not the case, by the way. Kulindeleke ukuthi kube nabanye ke ofakazi abaseqophelweni eliphezulu ngonyaka ozayo, ukuhlanganisa kubo lo ngumongameli uCyril Ramaphosa nalo engungqongqoshe wezokumbiwa phansi uMosebenzi Zwane. Le khomishana ke kulindele ukuthi ke iphothule umsebenzi wayo ngonyaka ozayo, kanti kumbiko wayo uyophuma ngonyaka oyolandela. NginguManqoba Mchunu wezindaba ze-SABC eGoli.